Jangan boleh. Nggak boleh, din aja nih. Jam lihat ya. Din aja nih bonjang. Jangan itu. Jam ada. Ya yuk. Jam. Coba abang tidur. Ya harus pakai pelampung ya. Ayo boleh pakai pelampung nggak? Mana pelampungnya? Ya boleh pakai tempat kayak gitu lagi nggak? Yang punya abang yang gede. Nggak boleh. Basah-basahan. Ayah, jangan basah-basahan. Licin, itu aja tuh udah mandi nggak? Yang jamin becek-becekan.